Nau mai hoki mai anō rā e te iwi, kua mutu te whakataetae waka ama kopere o te ao ki roto o Rānana me te aha, i eke te nuinga o ngā kaihoe o Aotearoa ki te taumata i roto i wā rātou rēhi. Ko tētahi, ko Ngatuire Hapi o Te Arawa, nā, i te wāhanga ki ngā kōhine kei raro iho i te 19 ngā tau. I kōrero a Rapaera Tāwhai ki a ia mō tōna angitūtanga. It is Ngatuere Hapi, it is lane five, she will push through and gold! He rongo kōrero ka waea haere ki tēnei toa whakaihu waka. Ah, pai, kāre anō kia taka te kapa. Um, he tuatahitanga tēnei uh, māku, nō reira he tino hīkaka, kei te tino harikoa. Uh, oi. Me koa ka tika ko ia te toa o te ao ki te wāhanga takitahi wāhine i raro i te 19 tau te pakeke. Hei tāna ko ēnei toanga ehara mōna anake. Kia whakahīhī aku tūpuna, heoi kia whakahīhī hoki aku mokopuna haere ake nei, ā, i te mea ehara ko ahau noa iho tērā e haere atu ana ki Rānana ki te whakataetae, ko ko ōku tūpuna, ko tōku whakapapa, ā, me ōku mokopuna haere ake nei tērā ka kawea e au. He whakataetae nui māna, kua oti kē i a ia te kapo ake i ngā mētara kaura ki te wāhanga ngaiō, me te kapo mētara me tana karapu anō hoki. He wheako tērā kei te haere, ka mutu taku rāngai karapu, ā mātou ko aku aunties, ko ētahi o aku hoa, ā, me tētahi rāngai tētahi rāngai i raro i te tau 19, ā, nō Horouta anō hoki. E mōhio ana te uri o Te Arawa ki ngā tautoko nui kia eke ia ki tēnei taumata. Ka kore au e tae ki tēnei whakataetae mei kore ake tōku whānau, ā, kāre he kupu te whakatinana i te nui o te tautoko ā, kua rongo nei au ā, mai tōku whānau whānui. Ehara i te mea ko tētehi wāhanga noa iho ko te whānau katoa. Ā, he whānau Māori hoki tōku whānau, nō reira he rahi, tokomaha mātou. Ki te hoe! Kāre kore whakahihi ana rātou i a koe. Rāpaera Tāwhai Te Karere, Rānana.